State government pen kachekroi. Kachekroi tanglo je PGR, VGR along kedo atum aphan ke tharle nangji pulo. Laso katharle abang pen writ petition pilo. Party kethom. Halaso party kethom abang ke bang 200 lapen 74 lapen ke 243. Pangrumpet pen 339 atum Guwahati High Court along single bench lapen division bench pen case pilo. Laso kipi pen aphisi Guwahati High Court abang division bench pen je Principal Secretary eviction order, laso eviction order abang ke suspended, je eviction un-e pu. Laso ateng pensi netum aphan nangpulo original documents nangpi nangji, Karbi Anglong Autonomous Council pen notification. Ta netum along ke original documents avedet apotsi, athe government ke original documents pipe pulote lake bhari a-crime. Pine xerox copy pen kipi, pine photostat pen kipi pen ke lake hala law along amatsi do, lake bhari a-crime. Lasi netum bari bomlo Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini aphansi toi. Inut ke Doctor Dhorom Sing Teron, inut abang ke Elwin Teron akehai. La banghini aphansi piri damsi Shillong along ta 14 days pido damlo, original documents longledetlo, lapen ke hu London anta 15 days toilo, je original gazette notification ave longledetlo. Laso longledet ajoine pensi je nelitum ako High Court aphan nelitum pilongledetlo. Lalo sitame pini kechoperai abang ke sub judice dokok amatsi eviction ta longledetlo. Lasi pini kechoperai abang ke 339 atumsi haladak sub judice dokok apot, bad baki adim abang ke ako notice pinangji. Laso ateng pensi PGR aphan ta notice pipo, lapen VGR atum aphan ta notice pipo. Lasi pen lapen notice kepi pangcheng. Lake chekroilo. Hini abang ke je netum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ako tarik 4 ni court khulipo apot netum ta ako file thupo. Laso aphi abang ke je alangtum kachesong atum, Litsong Rongphar akehai atum tame, alangtum tame ako dak alangtum ta isi PIL case, alangtum PIL isi a-case alangtum file thupo Guwahati High Court along. Lasi alangtum tarik 4 ne, tarik 4 ke kalite je alangtum tarik 6, 6si tahai. Sa netum abang ke council pen ke tarik 4 pensi file po pusi ako cherai thulo. Lapen ke PGR, VGR along kedo atum aphan trading license ingthan-et nangji pu. Laso abang ke aphrang nelitum ningkan hini, ningkan isi aphrangsi nelitum ke ingthan laplo, lapen ke non jongsi nani dolang pulote lata ingthan thupo. Lalo, lapen ke government institution kedo-an tame hala PGR, VGR along tame je netum along kapreksi terek pon thupo. Laso 15 days angbong netum longle langpo. Nane dak PGR, VGR along thana ke state government a-subject, lasi state government APDCL pen thana abang ke latum state government pen cheponpo seta derchetpo, thana abang ke amendment ke-un-edetpo. Baki netum 15 days angbong longle ripo, la 15 days angbong longle longtanglo pulote netum tame haladak, ladak office amukha, irrigation office do, school do, Anganwadi center do, lahai tame netum halapu anat katerekji aphan isi abang ke soil conservation alongle Philangpi along do pulo, lapen isi ke Girl High School alongle do pupo, hadaksi netum keponji aphan, katerekji aphansi pini cherai pon. Lapen ke government land along kedo encroacher amukha kacherai atum longle lahai tame itum je konat nama identified koripo je government alongle kacherai atum aphan netum 15 days angbong pen notice pipo. La notice pi pen alangtum aphan netum tharlepo. Prapjin pen katharle kerai abang ke je nithe notice kepivek nangji, 18(2) Assam Land Act Regulation 1886 ateng pen, 18(2) ateng pensi netum 15 days notice pinangji, laso ateng pensi netum notice abang ke pipo. Lapen prapjin abang ke notice pi-etlo aphrang Lahai ilitum lahai lamki lahai ave ako, lahai chethan chimung me ako abangke dak Bokolia irrigation along abangke netum notice pi-etlo lapen pini cheperailo. Dak ladak ke non Bihu kejut pen, January Bihu kejut pen dak abangke tharle pon-et pusi pini cheperailo. La-ansi pini ke kacheperai angthek abangke la-anchot. PGR, VGR along kedo atum mo pen nangli pulo longle ka along preklang si ponpo pulo. Te laso Bihari atum anta dak kali pon, kali ponpo pu kali. Government institution. Nang te laso Bihari atum aphan abangke Karbi Anglong ke pado longlelo. La kali non abangke laso abang PGR, VGR along kedo government institution pen ethan abangke irrigation office, lapen ke Anganwadi center, lapen schools, amkha dak do. Halahai abangke netum dak pen terek ponpo pusi pini abangke cherailo. Ete non abangke hadak abangke haladak la 339 writ petitioner atum aphan ke lake Principal Secretary eviction order apot ladak suspend det amatsi latum aphan ke tharli un-edetlo, lasi bad baki abangke ako notice kepiji aphan PGR notice le belek pipo, lapen VGR notice ta belek pipo. Lake Dongkamukam Revenue Circle lapen ke dak Phuloni Revenue Circle pensi pipo. Eviction ke nikon apharman do sir la apor kepiji ke latum? Laheno la non 15 days. 15 days angbong nangtum dak pen cheterek no. Athe dak ke 18(2) ateng pen rules hai. Rules 18(2) ateng pen lake itum 15 days apor pivek nangji. Sir, forest along kedo atum aphan ke lake 30 days pi nangji. Seta la PGR, VGR ba government land, la government hedi, la government alongle along kacherai atum aphan ke lake 15 days angbong si latum cheterek nangpo. Sir, ante isi alam pula, nini thom aphrang la Facebook pine along keklang laso PGR pine laso alo pine keklang sir. Aphrang la khajana kepi alo pine pusa am hala, komane lahai ke non ke court asi submit poithe mohe ta nangthanlo. Netum government pen kepiji a documents ke lake affidavit abangke. Government pen kepiji laso affidavit along a documents along amukha abangke lake duplicate pilongle, xerox pilongle. Lahai ke pura authentic nangji lapen ke ekdom counter sign do nangji lapen si pilongji. Kopete bhari a crime lo. Itum si chingnangpo lake. Tangte pini ke laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abang alangtum sik-etlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke pini si order abang labangke pidetlo pusi order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, haladak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang kedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non langnang pulo tangte ladak atum jongsi non langnang hadak la i longle kejoi along sok katiki nok katiki halaso ajoine si dak kedo kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso abang lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta ilonglelo, sok ta ilonglelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangdet apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non ko mane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengbak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kephodun do. Lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abangke pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kali ma pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo tochok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthedet abang netum abang netum bai chedan lang. Netum chejoklang. Pusi nelitum ahin pen masi netum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, labangke PGR longle chadi pu halaso abangsi jasemet abangke netum ahin pen chejok-ponpo lapen haladak PGR along kedo Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan keraipon lapen kepekpon halaso abang do pusi kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjokpon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklong lata ajahak abangke ladak abang nangkethak dokok. Komane atum abang haladak kedobom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpibom atum ta do. Hadak halaso abang jasemet abangke kevangmi lapen kevang barim lapu pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la pu phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kechengpon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along, soil conservation alongle, Phelangpi along, sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a-list abangke nelitum arnisi nini angbongsi itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen dengponphitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheprai arnisi kachingki keplengpetpedetlo. Non trading license aputhak punoi plengpetpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje, lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government pen kachingki padopon thupo, la chingkidet aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke, niphai 20 arni abangke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang doponphitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo, kecheng ta rat, kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng, ha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athe PCN lo, Recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar Recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng puloteng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nangla ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso ning karong abang nangbat muchotlo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi, ning duk meme alam punoi, kining arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi do pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mi rat mei piphapo, haladaksi keme kechok alam abang cheparai melo. Lapen dak abang arsikjit isi akenangsot alam abangke kachingki abangke council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen det si rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo pu ta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso pen anpar abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak amondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam amen mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint nangpinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan-i lak, suspension ta kali, direct dismiss si klempon-i. Labangke pini ladak abang cheparaiponlo laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulotangte halaso abang anuttin ta nanglitum ning chibiknoi, birta piknoi, social media along tame upload noi, complain pinoi, labangke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame badunoi, circle office along keklem asai thi bane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo. Lapen komane aparok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem kachonghu do labang ta arnisi vet abangsi labangke dismiss ponpo lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum asi rat pen kachesong abang padobon lasi halaso alam rai abangke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abangke rat aphan pachinilo, ning cheparong nai, cheparong pe ha ke mo apor si thanpo lasi kachingki jutjelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki jutpon lapen det si puthot angdengpi dengpon tame isi abang ning arong meme abangke laso kachesong pen pini itum akorte thinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachepi, halabang na ning duklo, kevangjilang apor abang lapuson abang badunoi, lason abang avedet nang halabang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abangke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri, ning isipet kedo halaso abangke kachingri angthek abangke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo, Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentu near nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphai nangkephlak, nangkeber halaso abangke Assam asor abang ta pini ke netum chokchedetlo. Karbi akhei aphan ke lake Karbi Anglong akesung ke lake Assam akesung, Karbi amekri, Karbi avi, Karbi Karbi akesung ke lake netum akesung pu halaso abang ta nang pini laso nangkachesong nangkarjap abang ke pini halaso angdeng ta chetheklongpo. Lasi kachesong karjap ale ke lahelo, lapen kevangjilang kopima halason thotsi pini non kedo-an arat ta aphongtin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo hala abang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjap rep nangpo. Anuttin ta kevangjilang apor ta halasi dambomlo, hala helo John Marli atum.